Ibu kita selfie Ningsih lagi unboxing kosmetik yang baru dipesannya. Mudah-mudahan mukanya jadi clean dan glowing ya. Kita lihat apakah ada label dari BPOM-nya. Mana-mana. Cuma ini soal apa ya? Soal biar budak. Ini contohnya Mbak. Oh, itu contohnya. Ya, Bu Ulan boleh dibuka, Bu Ulan satu-satu, Ulan. Ini dari coba kita lihat dari Eleora Skin Treatment. Bu Ulan buka satu-satu dalamnya, Bu Ulan. Ini Apa tuh nih? Itu face wash. Itu untuk cuci muka, sabun cuci mukanya. Oh, ada tonernya. Toner. Oh, brick. Tuh. Brick juga. Oh, ini sunscreen, ini ada whiteningnya. Beda ya, whitening. Ini ini anti iritasi. Ya. Udah habis. Kita lihat ini ada label. Oh, enggak ada label. Oh, ada label. ada Bepomnya ya. Ada. Enggak kok, pom kita aja sih. Bukan Bepom ya, fokus dulu. Ya, ada pom. Itu kok dua Ada. tulisannya. Ini itu lagi coy. Oke, sekian. Terima kasih Ibu Kasuba.